Пурунғыларыбыстың пастағы айран ӱлӱкӱніне нинҷе чыл, пӱӱн пір дее кізі чоохтап полбас. Че пазох хатап айландырылып, ол 1980 чылдаң ӱлӱкӱннеліп пасталған. Тун пайрамға пӱӱл 40 чыл толча. Аннаңар аны Асхыс чирінде алғым таныхтирға кирек полғаннар. Че чуғынҷах ағырығ тиксі тарапчатханнаңар прай турғызылған пӧгіннер алыстырылғаннар. Сағамғы туста культура министерствозының паза Семён Кадышевтің адынаң культура кінінің тоғынҷылары прай чонға оңдай пирче ӱлӱкӱнге чарыдылған акцияда паза марығларда аралазарға. Пістің ікі марығ полча ам. Пастағы марығ пістің «Национальный костюм» адалча, ікінҷізі марығ «Хакасияның сувенирлері». Полча ідӧк пістің анда акция, адалча «Традиционная хакасская кухня». Анда піс пістің чоныбысты хығырчабыс аралазарға, ӱлезерге хакас чиистернің рецепттернең, видео суурып піске ызарға. Виктория Димчикова саблығ чииттірҷі кӧрік айында чоныбыстың пайрам ӱлӱкӱннерін тимнеп иртірчеткен пӧліктің устағҷызына турғызылған. Ол тоғыс чолын наа ла пастапча. Чайаачы кізі хада тоғынчатхан арғыстарынаң пірге наа оңдайлар пастыра Тун пайрамны онлайн иптіг иртіріп аларына кӧп кӱс салчалар. Пӧгібіске піс иртірерге хэштег Тун пайрам социальный сетьтерде паза сайт Центр культуры Кадышевтің адынаң онлайн оңдайынаң. Анда піс таныстырчабыс чонны пістің наа эмблеманаң, Тун пайрамның, паза хайди пістің Тун пайрам кибірге хатап айлан килген, хайди ам туста иртірчебіс аны. Паза анда піс таныстырчабыс хакас кибізектернеңер, поғонаң. Паза 26 июньда піс сағынчабыс пу пістің сайтта кӧзіт пирерге видеофильм Тун пайрамнаңар паза торжественный концерт прай районнардаң хада ит саларға. Пӱӱнгі кӱнде Семён Кадышевтің адынаң культура кінінің сайтына кіріп, полған на кізее оңдай пар Тун пайрам онлайн акцияда паза марығларда аралазарға. Аның салтарларынаңар паза чиңісчілерінеңер 26 июньда олох сайтта піліп аларға чарир.